Misangondonu Ekilikili Belaveti Laveta Vake Nayadana Rabakavina Vinaka Serena Domoleru Kaila Mara Maindomo Mebakavina Vinaka Nareka Edenura Kochiova Ia Kochiova Belaveti Laveta Vake Nayadana Rabakavina Vinaka Serena Domoleru Kaila Mara Maindomo Mebakavina Vinaka Nareka Edenura Kochiova Ia Kochiova Belaveti Laveta Vake Nayadana Rabakavina Vinaka Serena Domoleru Kaila Mara Maindomo Mebakavina Vinaka Nareka Edenura Kochiova Ia Kochiova Belaveti. Hallelujah. Jehovah Melaveti. Sa kili merokobi. Ko Jehovah Lobunga. Ko Emmanuel ko Satigo Batakai Kenda. Hallelujah. Sa Roti Kenda. Isatigo la Klo. Ena Kenda Maliwa. Isatigo Koya. Sa Edro Bisreki. Sa Edro Bibulai. Sa Taudo la Kakena. Isatigo Koya. La Klo lebu ena Kabi Binakadendai. Hallelujah. Toro talatigo no Mendambe. Ena Kabi Binakadendai. Obamboto in the Maro Takatigo Naklo. Praise the Lord. Hallelujah. Nakalo and the Kaba in Donaka. Obetunangabi Kimuni. That's all I know. That God is going to do something. Praise the Lord. You go Manelo Nanamaki, Nakalo and the Bayathora in Donaka. Hallelujah. Pasarangabinakatuka, Mokaramada Tumai. Hallelujah. Nangai Bangu Nubi go Kwaya. And a Kabi Binakadendai. Hallelujah. Tomandanda kinda bakati na elo tambo ni klo, domandanga na baka so lebu. Buana klo na elo tambo ina kabi na kandai. Ena bukuna itala talangasi o bikinda baki tala tunga bikina weekenda, baka songo lotu na singani kuwa. Praise the Lord. Betun tunga bikimuni ni mbulu na singani biso no kubatutusa kimni mbulu bina. Hallelujah. Kama kama na tomata yoko sambula na dai chiso. Hallelujah. Balata na kalo zaka mana. Nakalo biba kurumbu itaki. Nakalo rinda kabanga. Nakaibe da kaba. Deo koe lewa na kakiranga. Hallelujah. Deo bamboti kwende nakalo ina bambuleko. Hallelujah. Kau sa bakatu satu ngakina. Neo kemuni oni mbulu binaka. Ni serau. Praise the Lord. Dareda tigo na biba kalau ngata take na nomuni mbula. Ena singa binaka ni kuwa. Praise the Lord. Bukuna talana itala talo kinda bakira tigo na bakanda. Era bito mani tigo mo ibe kenda na singa binaka ni kuwa. Wiki muni kia na wake ki mami ni wakatunda linga tigo mai. Ni sema tigo mai na live stream na singa ni kuwa na bukuni talangase. Talala ino kembali na uluwa tu wakake ni berandini el noa. Wakake ni bertono matambose. Watake ki mami kia na namni tokani. Namni matu wali na New Hope Worldwide Assemblies of God in Newark, California kim sawa ambula tinga ni wiki muni. Na ni ngoni turang o Jesu. Wiki muni na barong tu mai chamani mai Ngilandi. May Wales, may Ireland, Scotland, baka kina may chaman. Wikim ni nabarang itong may Hawaii, tal-talatay, baka kina isang sungulot, kim pangambula tal-tungan na wikim daw. Wata nga kina tal-tala Philippe, may Pennsylvania, kim sabang ambula tal-tungan na wikim ni. Ena singin ko wikim daw tal-tala Penn, may New Horizon, kim sabang ambula tal-tungan na singin ko wikim ni nabarang itong may, sama itong may. Ena singin binakan ko. Saan ngulit abi tal-tala Rupeni, at kay tal-tala Michael Raj, may Sierra, bambula tal-tungan na wikim raw. Ena singin binakan ko, baka kina isang sungulot, may kere. Ibang bola tal tunga bikim ni na warang sumi Papua New Guinea tal polo mati wai baki na bira kita na mission tal dir mai wasa buno tangani sumi kina mai Kenya na singa binani ko kim sabam bola tal tunga ni bikim ni ena ni ngone turang o Jesu bikim ni na warang tunga biti na memato vale kim sabam bola tunga ni bikim ni kim bola binaka kim bang boto tunga kim ni tal ngawni bola binaka na kalau ko bola tunga bola tal tunga ikeri kim bang boto ni sam bola ko ko enda bola baka indi na kina ena kawin do mata na baka so welcome to get na wakanda. And for our non-Christian speaking listeners, we want to welcome you in the mighty name of Jesus. We hope and trust
that the Lord will bless you, will minister to you in His own special way. Nasi kami nani ko kinda bagi brother Simi telanga baka kini bertono mata sere matangiri. Ito na baka so rolele na muni baka so. Hallelujah, hallelujah. Tapa beri bina kata na posota na alni vingarabi. Ya lo telanga ni nana maki na singa bina ni ko. Sen ngula daba muna kinda baki sister Rusi la telanga tu telanga bati kinda maramnya sawa. Dapat juga praise the Lord baka bula telanga bi kemini ni kita bagi tiko. Ena tini ngone turang o Jisu. Ena singa bina ni ko. Sen ngula daba kita bagi talinoke. Baka kini berandinel noa baka kini beseni wana. Tukana baka kini bendua. Haleluya. Nda kita bagi tu na tini ngone turang o Jisu. Ena singa ni ko. Bidang anak kami kadi bagi weekenda. Ena singa bina ni ko na fundraising na wala tunggu usingkil na basket team na ba? Na team pa kapati na donici wala tunggu dunia basket team. Ko sana numtan de basmati rice. Praise the Lord. Haleluya. Na so pa kana donici pati na tea dan kay buli-buli na ini suko na lotu. Ena singa bina ni ko sa ngula taman do boss na WM committee. Ni yotingan na lotu na kabibina ni ko masu-masu na toso tsunga weekend. Praise the Lord. Mata sawat yo pambo ni lebu sarang ole mai. Bitu kina diwa ke baka ngalala bitu kina diwa ngole mai kyo sa oso kina bitu kina diwa baka ngalala ti go kina chini karua. Praise the Lord. Ero tuna waswasi na masu-masu na singni dengu tu na madongo na singa borombuka kyo ngalala ngole mai. Hallelujah. Go sa do tunu aberto mi balik kentang go sa baka musutel juga me baka dale ko mendale ko na siang kasarango me bina ka weekend. Praise the Lord. Upal ngangkati kenta kyo ngalala ngole mai damai maswata ena singa borombuka. Sudah tasar tu nanti talangase belum bina katiko ko na kami nani singa ni kuan da kalunga da tiko ni da tamani tiko. Haleluya. Bilo ndo ko wete ka da lomani ka da ba buli ka da tiko na bingon. Ito man na baka so le buwana klo ena kami nani ko. Na Roma na kena wasi walu. Ena tikini dua ni ndola chuko na wasi ni golea. There's no condemnation now for those that are in Christ Jesus. Sa second ilaway medun rubi. Ira bagandua ersa tu bataki Christ Jesus. Binaka na tu na lotu, binaka ni oleo ni lotu. Ya oleo ni lotu ngai dalati Jesus tiko. Muila daba. Nabi katolo. Sa senga ni lewai medun rubi. Ira bagandua ersa tu bataki Christ Jesus. Amen. Wika nga weekend bag weekend to mantal ju weekend apa kami binaka lebu ena buku ni bingarabi lebu. Apa kaya dori be sistema resibo ena to city ena mother saoti do ba binata na praise and worship do man na baka so over to na praise and worship. Ena buku ni no to by type tiko na lotu ni your sister Mercy, it was a homegoing celebration. Amen. Nabuna na music kina na song kaya may homegoing leto kwa sa lang nga. Amen. She's home now. Amen. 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 Nabi kina na karon ni kornida na kina wasa lima tingin na walu. Amen. Kachiko pula. The moment you are absent in the body, that same moment you are present in the Lord. You are present in the Lord. Ina no mo binakasar chuka ya. Nila buka nga na no mo ithim. Ko talong at tataw nagika. Ko talong kayo tataw nagika. Tataw nagika. Tama ka man nga ni naturang. Praise the Lord. Okay man mo kaya mo nang itik at taka may nakataw do ko. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya na no mo to na no mo benakaw na sila chuka ni ka. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya doon naturang daw bunaw. Tuno kaya nakandun doon na namakitsyo kinokwaya. Yan na sa namati takali na bulubulong ko sa nakinda may buwan doon na matakabu. Isa na tiko. Yan ang mata ni turang. Yan na po na yung luto kina. Yan na po na yung garabo kina. Naklo. Yan na po na yung pakandita tsuk kina. Nanondong bula. Amen. Because there is no condemnation now. Those that are in Christ Jesus. Wabi na ba lebu ya mo dabuta mandango Nanon daw kina bibuke asan dolo tunga
sandolo tu bikin muni simber ni soli mai anda andon menda ando 5.50 war ta kebe onan daw niya wen namta ni sinil kuan ni sa walu nan raw nan dola sa kumuni raw Kau sa taka sa walu nan raw embal tin ka ono nga se be tin ka ono tin ka bitu tu sulia na 5 sarau ya sangai pata o kemuni bate ke irna keno mai taka taki no nda baka yang ataki si bichu runu ndul nan dola nda baka yang ataka amen praise the lord kemen balisan dola sa tunga weekend na bibu ke ngo se na nonda sasang ngo 5 dola ndona leni lotu membaleta na bibu ke ni nona ngarabi leba kotori o sister mersivo do sawa binata wali besara na buguni basanga naka na bingarabi todo sara abaidori bikin ni sini tiko andona leo besara ratiko we mata mata ratiko anda saba ko binakina wa leo besara wana turanga amen ndona marama atiko telanga na songo ya amen and let's go bichu na mavama ngo amen praise the lord and abu kun bitar tarangan na laitik ngai kya amen hallelujah sa bakandoni chuko mele taka na lotu ina nona non tik ngango heude e bakawati turanga ni balangi marama ni biti ya ndona kena rebu amen ko bo motini lebu sarna kena rebu inonda lai tokono tu kanta bakai tabitu ena buku ni songo binaka bakoya amen na sel sana tiga buena singa na bulongo machi bulongo machi bikem dona sel linda sindo ni biso bikem dona liu tomani tal na masuma na sel na lomani na bulongo machi na bi madawa amen tiga buena bulongo machi kanta sabo ko binaki na buana turanga na nomuni takete na sel mende ali mana yalo menda rawa buana turanga ena bagi tau doko onko amen praise the lord ana nonda sasanga chiko wakai songo leni lotu kim dona matambosen dona nomundo bibusaki nioti na lotu ongo na reli ni WM ena wakai dori chiko ena wakara wayongo amai kadi bagi tuwe kiamuni nonda randin taltalike buke tiko kena nonda randin tal meri telanga buni bola tiko praise the lord memang lo kemo ni todo na WM moni veito ko ni todo saranga ya ni kikea amen eba moni sale bo koso tu na puna asanga praise the lord hallelujah saranga amen ana rel ni WM en bo ringo no moni transport ni ngai vital no tanga no moni la dake kena no moni la sombu tale mai na lotu ni mission en bulo machi na katini karu ni sina enda na baka bulan itu kina donon dol nondo soli ni mission we kem ni sa soli chuma balalai na bale besar amen ya we ken todo na kana ela sara ira botan ela sara don dola don turang don maram don leni lotu sa tiko non da budget ni mission en bagi ngon dar mina kata menda na ta cingaro non dolu ya erto vital nokin na matam bosin tirarane bagi saoti ya chini na undol mbeka na no expenses in mission e vitunga non dole raumai ena nando soli ni mission nembe ngo amen soli na ba lebu amen merani baklunga taki na daka sala ko ser tungango na soli ni mission na mata timi ko chuk mai mbua sanda soli raw kine limunan raw nan dol na labu ni amerika amen na no to budget to na timia e vana undo lu na labu ni biti so we have contributed 500 sarto le tukini kasa ni reide chuko sona kena itamba ni sarungo telanga sona kena itala noa ya sarngana sasakani indana lako kamen dale bibo lutte todo ko santa bito ko ni ngani kina kasa kila itu mai lo malang na kato do kan tabaga tor juga ni buru-buru ngo na buni kena leitara yombua saba kambula yombua amen kena isa sabu todo amen tabaga bimina kina wale usara buana turang amen na nomuni tu bangana department kena noni imbose muni tu bana mai na bulo tolungo sama ibo chunga ngo bikan indona bula abaki na bi bulo tolu to voko timata muni la mani na muni tu kena no muni sasanga amen meroni mai biubata tiko ekele tiko no ni sa ya wala tiko na bi tambana tau voko sara en la mani songo lin lutungo ana bi kai kadi bagi tiko bi kenda ni tani ne bagi bi na tu bi kenda ne bagi ngone bagi ni toso hallelujah
Embaga ni tumbo, embaga ni buang bulan-bulan tagi na kalau. Amen. Sabola ni lismay na turang o de kila hallelujah. Din doang nga ngon dalut tunga bango sa rongo may weekend na ndong nyang lis turang kena do ni kalau. Hari kena ni boltang man ngay tu da kito man ko sama di tu batay Kristo Jesu. Muri ko kena sa bulati ko menda bita taka. Bata kena turang na mada o kanta ngay. Tu batay koya ka senga ni mundo. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Dan rongo sa to special naman na praise and worship. Doon na baka sosover to na praise and worship na Praise the Lord. Abole na yalon dina. Kemuni na baka rongo tukumay. Hallelujah na serengo. Bangole tuga ni kibe kemuni na ngani serengo. Ni na baka lo ngatatagi na ka baka worship sara me la vedika roy tuga kina na turanga. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kalau lewu da kalau da karau suri. Saro da metusa na ka buro todo. Ni kalau go ni santo do no bela veti chwe. Woo! Hallelujah. Oh. Yes, Lord. The splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, let all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will sing, how great is our God. How great is our God. Oh, sing with me, how great is our God. Oh, we'll sing, how great is our God. Sing it again, how great, oh Lord, oh Lord, oh Lord, how great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, we'll sing, how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one. Yes, Lord. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God. Oh, sing with me,
sing how great is our God. Sing it one more time. Name above all names. Name above all names. Woo! Hallelujah. You are worthy of our praise. Yes, Lord. My heart will sing how great is our God. Go, go, go. How great, oh Lord, oh Lord, oh Lord. How great is our God. Sing with me. How great is our God. Oh, we'll sing how great is our God. How great thou art. How great thou art. Yes, Lord. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Yes, Lord. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Hallelujah. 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 Oh Lord. Amen, amen. Yes, Lord. And tataru cuma ngo na ulutanga ni masu bedo nga wauchinga na February ngo and then tara chuka ni masu bulo machi sana bisokina nononda ulutanga nononda ulutanga membaleta na mate bateke na tuda ketale mai na mate death and of Christ and the resurrection the kato doko and bulo machi me do yani na bulo Aprili o moto na singani mate da sana tara chuka yani menda bulida o me na taisa chuka no muni lau chuma ba to tolo na ngoni nonda Praise the Lord. me mama ni ruanda sa chuka ke sa na dismiss rani vi klasi sa chuka vida na vi klasi to ni sa wa mi mate kina rani da ba to tolo chuk na mai na ba to tolo ni ba to tolo ni ba to tolo hallelujah ke ba ko sindo ba to tolo tu na ba sa o ti to voko amen sa ra no ba to tolo hallelujah amen sangat tau do khusus ini libu sarna kaya dak sar tu mai na ba sangat na ba so ka kun ba ber ber tu kina sangat mai kina pal ni klo bisa sangat tau do bango sangat ni do ba wel wel ta na klo ba na te chu ke ndo na Sunday school kana sa tidi chego sa karun ma bango ni sa ba bi na te kina ena ba ni nomoni elon dina tiko mai so one more week for prayer kamno na Sunday school kindo sara ni ba ro mai membalata na namundo vai tavi tali chunga na senga ni mate ke senga ni tuda katale amen da bro ni ndo me ba dor bikemni na youth ba ke bikemni na soli amen sa nana mak chuga ni na bag bina kana bag ni ta ta ngo amen hallelujah da tu de kamandanga kabini awa ni da betal o rusila veo ke o rusila au rongo de ko na marama ni soso mai sawa ni sana ngole de mai wale mai bagambo amen ngole mai kuni rere e live stream chungo artu na rere ngodi ku sara mai soso ke baga artu na lai tambo kana ngole mai hallelujah mati ke ba madal te ke mari vendo na kauni bia tabuta hallelujah amen mai tu sariki amen bagambola Praise the Lord. We have ambulat ngani be kebnina songolotu. Ola beta roko na kalawli na ko. Nung may durrawan mata mo niya na singali na ni kuha. Bawa na naktakan ng bula na dangoro sila. Awda tu may sos may na viti may asawa. Kila ni len songoloti ko stermeli engas tigon tamango. Yang una tigon na tamay meli. Aw
Wabna binaka na siya na ni kuwa. Ni raw ni dami mula may na. Bano ni sokolo. May may babna nakataka na kalunggo. Ola beta na kalunggo ni may tunggo na bano ka Amerika. Basta tahu main dua na rendre ni bulan sungguh orang main Amerika ya kabar main nama tahu wal ya ni main tu ke okla bom na menang abi ko nang kalong ya ko lewan ng bulan lewan mata wal retong bitu main nung sol urto na makumbung ya mababna binakti ko ni may karon iti ko na balilot Omaro taka labeta na kalubina kango pena kabnangi ko. Ti ko na talatalang kasi ti ko randin. Ti ko na soksongolot. Aba bina kabi ko na kalulebong ko. Imay turi raw e matamni. Me ba madalata na banwa daw tumaykin manina sa sawa. Aw same ko. Omaro no same ti ko raw na laman ba lelotong ko. Me labeta ti ngakin na kaluleb. Ni may dambe. Ti ko na talagang kasi ti ko na sinusungolot. Ome, sabutan doon na wasan ba binaka, labeta na kalulib na kung gano'n na bibag raw takimay na may tunggo na banu ko Amerika. Sa pangayan na kinalip. Praise the Lord, praise the Lord. Nabalebu, Sister Rusila, Nabagambula, Namuni Bagamadal Tegi Kemuni, Amen, Namuni Samay Tungo, Nakalu, Second into Bagawele, Tegi Kendan, Nakanimbula Daba, the love of the Roman Nakalu, Kawe Tegi Yiko Baga Lebu Sar, hallelujah, Ekilaigo Bagabinaka Sar Nakalu, Evinakatoka, Bagaray Tegi Koe, Way, Kemuni and die. He wants to give you good gifts. Hallelujah. Tu buana bi kami suli bi kanda naklo. Menda buli danga menda torobi ko menda toro mai buana ka. Amen. Sana uti na lutungo sana ndona suli ndana solia. Me bangun lebi rusila. Hallelujah. Bless the kwaya manda kina na tura. Okanda menda bless the kwaya. Kila kwaya. Hallelujah. Elago mai buana tura na blessing of God. Hakla kwaya na Romani. Hallelujah. Amen. Amen. If you want to give $100, amen, don't hesitate to give $100. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tu dega mandanga batu kaya ni mbere ni ngol na brother Smelly. Amen. Ndo mandanga na sere da langa bata na maro taga na turanga. Warongo menda rongoda na bosni klo me bosovi kenda na klo nonde tabio kenda menda bagaro tagi kenda ki buana klo me bosovi kenda na turanga me blessed tagi kenda na turanga and a bosan dina be kemuni na turanga. That is all I know. If you are prepared, amen. Sa nonde tabi na klo me bagaro taga na bosa yes sa nonde tabi na tamata menda bagaro taga na londa kaina lomanda amen. Simin dobe kenda na Italian sere. Hallelujah. Rabukina turanga. Amen. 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 Sau. Parau. Sakalo de renga. Sakalo de renga. Mendala betikoya. Sakalo de renga. Sakalo de renga. Sakalo de Mendala betikoya ni sakalo de sakalo ya londina sakalo ya londina sakalo ya londina Mendala betikoya ni sakalo ya londina sakalo ya londina sakalo ya londina oh sakalo ya londina Mendala betikoya Sakalo ya lodina, sakalo mukawana, sakalo mukawana, mendala betikoya, ni sakalo mukawana, oh sakalo mukawana, sakalo mukawana, mendala betikoya, ni sakalo mukawana. Sakalo ya lodina, sakalo ya lodina, sakalo ya lodina, oh mendala
Sakalo Yalodina na Sakalo Yalodina na Sakalo Yalodina na Metala Vetikoya Sakalo Yalodina Savolai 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 na Ibolata Mukoni Sano Mukalo Koni Bula na Wakai Kemuni Koni Sanu Ama Koni Bulia na Mura Murango Ena Bosa Walea Sesena Kale ni Dua Nakalo Sakemuni Kaudu Hallelujah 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 May Jesus Hallelujah Hallelujah May Jesus Onidina Tikora Donu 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 Tikora Hallelujah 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 May Jesus Glory Glory Hallelujah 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 Onidina Onidina Tikora Donu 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 Sabolayo Sabolayo Enai Ibolata Koni Sano Mukalo Koni Bula Mabakai Kemuni Koni Santu Ama Koni Bulia na Mura Muramo Ena Bosa Walea Sesena Kale ni Dua Nakalo Sakemuni Taudu Hallelujah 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 May Jesus Hallelujah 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 May Jesus Onidina Dina Dina Onidina Tikona Koni Donu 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 Koni Donu Tikona Amen. Glory. Hallelujah. Dami sumukala na kami ni Kuwa, baklong at kemuni na turanga. Amen. In the name of God, binabalib sa praise and worship. Nabalib na bakay tabi, nabalib na bakay tatambo, nabalib na Yalondina. Amen. Nabalib na kinabuan na turanga. Baro menda rongoda na bosi ni Chloe na kabi ni singin dai. Bibi kenda na ngawna Timothy kenda na tabu kenda menda. Focus buana Chloe me bosi bi kenda. Brother Simeli na ngole mai wait tabi kenda baklong at kenda na turanga. Amen. Baka susuta ka talaman na bakang doon na turanga. Amen. Amen. Praise the Lord. Talevyo na siya rin talang at yuko na kabinikwa. Nanto kalau ndina. Kaya siya nga wala nga ni kandarongo da wale tunga. Siya nga wala nga ni itukuni tu siya buno taiki. Endi no kaya endondonu. Itiko wate kikenda. Embula elomanda. Elako wate kikenda. Itiko ngo wate kikenda na kabi binakanikwa. Da do bagi sombuna uluna kabinikwa. Turangana ni mami kalau warau miki mami rongo dana no ni bosa. Ni bosa biki mami na ni mami kalau. Bosa kena lo ki mami ni mami song lotu mata bubale. Kumni kelana lo ki mami. Kelana bika kami lagu di rumah. Nama tamu ni wanono wana ni mami bula. Ni mami kalah na bisinga. Kami ni kuah ki mami revi kemuni. Na eloi ke mami. Ngangandre nguta. Na bosa bula mai be kemuni ni mami kalau. Ni bosa be ke mami. Wako ko teki ke mami. Dengu be ke mami bo tale na kami ni kuah.
E nandina na mana na kaukau ani no muni bosa. Na wakaleu na no muni sera uitu wateke kimai mina kabini kwa. Na wakaleu na no muni kaukaua. Itu wateke kimai mina venga una kedesa. Na wakaleu na tikini ngona bina kaungo. Mi bakarotaka na lui kimai mituranga. Mi kimai mitingoma. Mi kimai mitungana. Mi kimai mimuria. Marorena no muni bosa. Ena visinga keda nima mi kalau. Pika keda ongo na nima mi kalau. Mi bakaroko teki ndondonga kina na damuni. Masu sangana da tani na da chisu nima mi turanga nima mi bakambulan dina ndondonga. Amen. Nonda le soni na kabibi na kanikua kiti una numi wala tambu. Kone mai nonda le soni na luke na kena waseitini. Luke na kena waseitini. Tikine rosa bulu kalima. Ya dabana tikine tolu sunga bulu kabitu. Ulangon da ba ulutanga tiko na masu. Dua tani na le soni o warota tiko mai. Mai takosana kalau na lomani madaongo sa pelakana weekend takosana kalau. Dana lesoni tikuma indo na itala no arongo lebu. Tala no anda kila baka binaka. Tala no akenda sa ando rongo ta baka wasuma. Na tala no ani kai samari andololo. Nanda lesoni na tikuma na tikene rosanga bulu kabitu, rosanga bulu kalima. Meada wana tikene tolu sanga bulu kabitu. Ya kabini ko na bewilika ngana tikene rosanga bulu kalima. Meada wana rosanga bulu kadiwa. Wasani kalau na NIV Bible watangon kena rorongo. On one occasion, an expert in the law stood up to Jesus to test Jesus. Teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? What is written in the law? He replied. How do you read it? 27. He answered, Lord, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. Love your neighbor as you love yourself. You have answered correctly, Jesus replied. Do this, and you will live. Rusong bul kadiwa, taro tali na turangan ko tukunoka. But he wanted to justify himself, so he asked Jesus, who is my neighbor? Nikua na nanda ulutanga tuku nikua. Who is my neighbor? Ode na kainomu. Who is your neighbor, New Hope? Turanga, kena marama. Ode na kainomu. Na wono tumbu dagi mikina. Na housing me buto lebu klabi na kao sistema kelesi. Endo na bikadi bitu kini kana neighbor. Neighbor. Kima mi susu fatamai. Kima mi buli fatamai. Torovo fatamai. Nindo enduri kede na tamata. Endo didi kede na tamata. Viu sei taiki na kato doko, ado sarvana baba na fiflop. Kera no fiflop, se la ngai tau no lu stel me mesu talang fiflop. Ana neighbor. Akabini koa, endo teni valei, no ni baka madala na ngoni turang o Jesu Kristo. Gona rai ni ngoni turang o Jesu Kristo. This is his definition of a neighbor. Ena wase diwa
kena wase tini, ngole na ngoni turango Jisu, tukuna bortono na tisepeli, tala irtono kwa ndolako. Osa sulevi kemunda una kaukawa. Dole durupale. Kondo na evangelism explosion to takapa na tisepeli. Tiki na tini, sa tala ile vitu sanga polo karua. Le sumortou, dona kana nono to marau. Tono kwa turanga. E tale raro vikima mina alo bela. Eran turi na loki. Tono beko Jisu, tono bero Jisu. Evina kangori. Iyo do reki dake sara. Isa vole na mundo melo malai. Ni o tira na baka madala ngon turango Jisu. Basi kama ina turango go. Na bola tambo itu kona go endo vir na kilabina kana lawa. King James version itu kona bango a lawyer. Go ko study takabina kana lawa. Tukuna bango na NIV, he's an expert. Taroko na ngoni turango Jisu tono ko turanga. Era baka tapa vio minto na nungu tiki na ikia. Morawata nambulo tau mundo, eternal life. Rabanga ngalu na kena bo, petene boso tungo ko ikila. E taro tungo ko kila bina kana lawa. Era kiliko bina kana tisepeli. Kiliko bina kana vi tamata ratu na tauni na singa. Pakan dirorongo na tamata. Waraka tuira na daba na kana ngonturango Jisu. Tukuni boko na ngonturango Jisu na daba e kai na lawa. Tukuna na turanga go molomana na kalau ena lomu todoko, ena lomamu todoko. Ena nomu kau todoko. Kena nomu bakana no todoko. Tukuna boko Jisu donu baka binaka. Taroko be Jisu tono koya. Who is my neighbor? Waya takana na tikini ngonong ko ngoni torango Jisu Kristo. Sang wala nga me baka bulidir to kina tisipeli. Sang wala nga me baka bulidir na kila na law nangonea. Me baka bulidi kenda kede na mai muri Jisu. Kenda kede na solia non tambula. Wana ngoni torango Jisu. Na dava na lolo mandina. Stanga choko me tukuna bortolon tisepeli sabinaka na durubale. Sabinaka na lako yani na kautu na tukutuku binaka. Go na secret be barta ko bortolon tisepeli. You gotta have love. E umbia na ka kedenga na loloma tukuna na nona bosa. Me bakarita ko koya. Me bakarita ko na baka sama lebu ko. Tukuni kino koya. Na itala no ro lebu. Me balata na kai sama renda lolo. Te ko buta ko na itala no. Tuno ko endo na turanga. Ngole tiko ko ta ko su me Jerusalem. Me ngole Jericho. Tukono koya e tombale tsoko ento na sala. Na sala ngo ga sotabi kino koya. Oir nandu bi bakatatani. The Bible says robbers. Tukuni bango na tikine tol sanga bulu, they stripped him of his clothes. They beat him and went away, leaving him half dead. E bana matanggali tamata, labi tata kami nang turango Jisu Kristo. Meron ni bako ta kino koya nandina. Be bakarita ko koya. There is power in love. There is power in love. O baka sama takana tolo ni salang ko ho. Ono numa na madhiu na kena wase vitu. Tukuna ngon turanga Jisu. E buru-buru ko. E ruangan na ngon sa. E ruangan na mata-mata. Doon ngoni sala. E rambai lebu. Na kena mata-mata talang e rambai lebu. Ngo. E tini na rusa. E tini na mate. Doon ngoni sala. Gingo na kena mata-mata. Gingo talanga. Nangoni sala ko. Ngo na sala nimbula. Aura ni kain ni koa.
Vos ko nangon terango Jesu Kristo. Pakai malam-balik takat soko. Na salang gingongo. Vos siko ko ver na kelabi na kanalawa. Vos soko vortona ngo tisei peli, vortona do muri ko boli. Vos tiko behiko vote kiau. Tamata lotu ena kabini kwa. Tukono ko na salang go. This narrow road. This is what you gonna expect. En another main ang tau pakatata. Tony tini. Laku main ang tau butako. Laku main ang tau butako. May rabu-rabu. May bakarusa. Kaya mangkone tala noong ko. Ni ngole mai ng bete. Ngole mai. O kone libay. Na kenang gingo ni ngoni salang ko. Kome baka tiki-tiki. Gona ngoni salah. Kinda runtingi taka, na kami ni kwa, minda rutiku kine ni kwa. Nyorong wada ni tala nongo, nangoni salango, sani vivi kina na lori, se vivi kina na wase, se vivi kina cherry. Tombale daka kina. It's a walk with Christ. Ngoni salango isa kani rawa, tukuna bangko na ngoni turango Jesu Kristo, only few will find it. Nanguni sana talangan ko. Be baka yang takana kalau. Be baka takut Jesu. Me baka mata takin weekend. Na tahu na lolo mantina. Tukono ko ya main tabo tiani na turangan ko. Maboha lubay wale. The Bible said he was half dead. O baka sama taka. Romana kena wasi ono tukono bangko nimbera ninda mekile Jesu. We were all dead in sin. But Jesus said he was half dead. O baka sama taka, ni talano ni talendi. Tukunangon turango Jesu Kristo, Matthew. Baka madal tako tono ko en tuintui na talendi solvi kena. Nangoni sala ko. En tuintui. Na kai solvi kena na kalau. Some has more faith. Roda katulad Jesu ni ko sama su e na baka dorbi ko iyo according to your faith. So can endure much, but some you can just endure so much. Orang ni kaya na turangan tabu tu yang ni salang ko. Maboa. Lubay wale. Mosi kena rarawa. Go. Ohira weekenda. They struggle in their walk with Christ. Not everybody is strong. Tukunan ni buku Ecclesiastes chapter 9. The race is not for the swift. Kau na tukun kena Jesu Kristo. Ohira na liu erna muri. Ohira muri erna liu. Sangan itu tahu bata na nila munin daru bakang bota. That's why we all need the word. That's why we all need to be on our knees and pray. God, give me strength. Doi na bekakin talaga do rumah. Different people have different battles. Some are fighting their battle financially. Some are fighting their battle with their marriage. Some are fighting their battle with relationship. Some are fighting their battle just trying to be pleasing to God. Tulang kan marama ko sa kanila raw. E nalago may ko ng taon ni Bakatata. Na tobol le ako ay motokoda. Nandina. Motokoda ko na boss ni Kalau. E tiko veiko. Motokoda na namu reki. Motokoda na namu na tunde raw mate ni Kalau. Gombe kaya dubi ko na turang ako. Maindabo to hinok kaya mabuha. Bosa chikongo Jesu. Nano mababinaka sung luto. Koe bosa choko hai. Vehir na tamata. Yara kilabinaka na lawa. Nono bosa. Watike na noni tisei peli. Kora muri Jesu woli. Ni hope he's talking to the church. Iko watake yao. Iko watake yao. Nangoni salang gihingo angko. Tukun kena ngoni torango Jesu.
Davo tu na turangan ko, Mosi, Rarawa, Tangi, luway wale tunan no ng bula. Takos homen mata ni tamata. The Bible said he's a priest. Iko na rongo dire kede. Na tamata bahan taka chuko nang honi turango Jesu Kristo. These are people in the house. Not people out there. These are the people in the house. Priest. Go koirak. Tukunin na bola tambu makawa. Oirang aran itu rumah bakan Tuhan alongi tambu sara. These are people close to God. These are people who are supposed to hear from God. These are the people who wait before God. The Bible says, lako mo koya, ready ko na turangay hanggang pagkatikitiki. Karon ni tamata, pangita ka na ko ni turang Jesu Kristo na libay. Liumay, o koy ng bete, liumay ko na priest. Liumay na leaders. Murumay na workers. Levites. Tombale mo koy baka tiki-tiki. Reda ko na turangan ko hanggang ngol. Turangan ka na marhama. New hope na kami ni kwa. In order to know your neighbor, first you gotta know God and know love. You cannot identify your neighbor if you don't know love. Na wala tambo ito kuna, o raw na lume ko, tukuna mo na wala tambo, they saw this man. Araw reda! O tarang at suga na kalauto na turang, nadama raw reda raw. Wala may ko na libay, waka tiki-tiki. Wala may ko na bete, waka tiki-tiki. Na kaya nakatulo ni tamata, tunangon turang at Jesu Kristo, wala may, kay Samariandolo. Wakarorong tungo, with Jesu Kristo, pamadalat tungo Jesu, wakarorong tu, o konan daw nilaw. Singi kilaw ko ay, wasa chukong ko. O kaya, nalawa, he's the word, tunatson, in the beginning, was the word. Taro chukong ko, wakarorong chukong ko, o kaya nanumutuni sa kila, kaya din halawa. He studied the law. Wasa chukong ningo, ko hindua. He himself is the word. Nanumutuna turangan ko, nabika ko kila, nabika ko bulida. This is a sure foundation. Singkalaw ko ya, waru baka madala chukay niko, o ko na sure foundation. The rock of all ages. O ko na cornerstone of our faith. Baka madala chukay niko, hindi na expert. Baka raw me, baka madala bi ko ya. Me batalon tabi ko nangon tarang ko Jesu Kristo. Hindi na example. There's so many experts out there. God is looking for example. To be an example. To be an example. What it is to be an example of God's love. Beraning ko alianin ng ngunit turang Jesu Kristo ng dala na may Kalvari. Pasong ko nirto mo ng tisepel ito na bangko kaya. This is my new command. Things have changed. This is my new command. Love one another as I have loved you. Do this. Sa nga wala nga ya. Tigin na wase taraba, tigin na taraba, tina kaba, tuko na bangko. Sangkit tuno kwa. E nanggay lako mahintua, yala taki. Kongo nanggay may wukay ko. His name is the Comforter. He will teach you. He will teach you the true love. He will teach you what it is to love. To love like Christ.
kono koe ngole mena ngoni kai samarendo lolo mango. Mateni kaka ore tu kono koe reda. Kei tekin duru. Kei bukei koe. Tu kono mango na kena tigine tol subul katolu, but the Samaritan came where the man was, and when he saw him, he took pity. He took pity on him. Kona kaukoho ni loloma. Love, the love of God. Iko renreda raukina, who is your neighbor? Pihokani, New Hope, na kabina kani kwa. Without the true love of God, we'll never identify our neighbor. O taro tukuna kabini kwa, o deina kainomu. O deina kainomu, who is your neighbor? Na kai samarendo lolo mango na ngon turango tisu. Tala no taka chuk ngokoya, membaleti kwa. Gona bika me da kaba bikinda ro ngon turango tisu Kristo. Dona ngauna ninda rumbula bula tunga bayana ngoni sala. Mapoa. Lubai wale. Ge ngole mena ngoni turango tisu Kristo. Sangani doa. Nobody ever want to stop. Sangatanga nindo eredi kenda rumba tanada bantaro kota ngalu boli. Daru kota ngalu main daru kota ngalu style. But he knew. Okoy bosa chikungo tunot choni, he is the word. In the beginning was the word. May baka madala takana piri una kena waseba tunubango Kongo. Hindi keba nakato doko. He knows our deepest thought. It judges the thought, attitudes of the heart. Pagarita kamero Jesu, porturanti se peli, nangoni salango, na bika kede bingarabikina matintuni kalau, ena sangani rawata, ninda rolo mabagatamata. Nangoni muri. Tukono kabartono na tise peli. And a gates taking hana tamata. Gates taking na songolotu. According to your love. Not according to what your bank account says. Not according to how big is your facility. According to your love. Tono kaya. And a matamata na loloma nango na memuri. Wala Paulo be Timothy. Tukono kaya Timothy. Mark this na numango. And angone muri. People will be lovers of themselves. They have the form, but not the power. Niko wa kenta mangaratu na kaukawa. We songolo tu kenta mangaratu na kaukawa ni kalau. The power of God is where love dwells. Kono muna ka kino o Paulo Bartolome Roma. I am not ashamed of the gospel because it is the power of God. The gospel is the love of God. Ento na kain tu siya chiko na loloma ningoni turango Jesu Kristo veiko bateke yau ena kabibina kaniko. Matini tuni kalau vehinga ravi veka kede ndarubaki tabi tekin darukina. Tunu chuna ngoni turango Jesu Kristo. Ndonto no me yabu teki tiko hena loloma. Paulo pa madala takabang gobor to me kornida na kana matay ni tikina matay ni kornida kana westin ka tulu tukono kaya ke hali na loloma ka wale na ka todo pakanga na lali sa tatangirngiri ko ka mea sa tatangirngiri ka wale daru na tuba na bako ni daru tuba daru na libing ka rabi bako ka wale. Tose so mutalo Paulo tukono kaborto ke tu mandanga bike mundo na soli. Soli ni bakan dia otak na bosa. Soli ni kilaha, knowledge and wisdom. You gain nothing. Tose so mutalo Paulo tono ko ke kanto soli ke mundo.
Kaya makakam to solya na kay tuwi kim to. Still you gain nothing. Tukono na kalau, tukono chisu, enangona bata taroboli kina. Oira na faris na ngone ya sena dava. E tiko kina o chisu, bata kay Matthew nandou kumuni baka dava. Tamate bala da. Tukono bako chisu, do laka do libangara. Na mbale ni bosango. I desire mercy, not sacrifice. It's because the mercy of God. It is because the mercy of God. Roho kena ninda rumasu. Bokodi kena ninda rubalbalada. Tukuna ndoni same sakalungata. Oiri sambokodi non ribalbalada. Bulutina non ratakadala. That is mercy. So that every time we get on our knees, you are on the throne of grace. Wadaba weekend na kabini kwa New Hope. Ode na wekam. Rawin daru kelabi na kana bos di kalau. Rawin daru willing hang hata ke na sere ke da kingo. Rawin daru tamatan do tubo se ni kau tundu e balotu. Rawin daru mateni tamata mai balotu na besinga. Do you know your neighbors? Wadaba na nindaru loloma na vale ni kalau na kabini kwa. Ta levia ni talanoa ni kona. Ni Samaria. Na loloma bakari takabe ko chisu. This is how powerful love is. Ngole na kay na le ni Samaria ko le tukuna ngoko ya. Nindu elo manio. Ira kaya na leo ni tahuni na leo ni korera vere di chisu. Kwea. Ena kena kuko na lola. Eba ka kona maramaya. Kota makwana nona. Ali pasita. Kami borokan heba chisu. Kure setna kena boy na lomani palya. Taro biortona nona tise pelo chisu beta identify ta ko. This is love. E vaya na nindaru loloma. Ko buma iba na ngoni torango chisu Kristo. Waka sudu mo bo weekend taru na yalo tambo. It's like a fragrance. Emboi. E kuriseta. This is the basic ni bingarabi. This is the basic ni belutaki. This is the base ni muri chisu. You gotta have love. Nangoni salago. Nilai dava na none tala no turango chisu Kristo. Nangoni sala. Gingongo sa waseru heloma. Dona sana tu kenen dona bete. Bole taga toko no ni tutu balotu. Dende no ni no lotu tu mai. Bole taga toko na bika ko kila. Tu inda kona endon do bika rabi balotu. Dona livai bika rabi na pale ni kalau. Boleh taga toko na no talenti. Boleh taga tumeko ko na bika bibina ka ndo badakama. Indone sana kandua. Na tamata ko e mabuhango. Kena kay Samaria ndo lolama. Turang kena marama. Ina oti na ka kedengo. Na nonta daka. It'll be refined as a fire. Tukuna bango na ngoni turango chisu Kristo ve Johnny, write this. Hola, cause it's trustworthy. I'm coming with a reward on my head. Eruanga na ngoni sala. Tawa se ruo tu na lomonto ni ngoni sala. Done sana. Tamatai embole taki koya. Tukuni bango na bosa. Na ngone muri kenda na wase ruanga. Sanandongo na sipi. Sanandongo na oliva. Sanandongo the hearers. Sanandongo the doers.
Sananduango na flesh. Sananduango the spirit. Put no confidence in the flesh. That's what the Bible says. Kenda ruti kai ve matani kalo na kavini ko new hope. E vai ve na nando tolo my new hope. E vai ve na nando tolo ma. Turanga kena marama. Bidana tamata durma, bidana tamata sadur leustal. What kind of aroma are they feeling? This is important because someone died 2,000 years ago because of this. There is power in love. There, the Lord will command His blessing. Tukuna mamanando ni same, doon raw tol sulka tol. Tukuna kaya iratiko lo mabata na tamata. Wakana uluni bano sayoni, uluni bano eremondi. E wakana ilumu, ni tiriwa na kumui, eroni. Meleya doira, na kene lemu ni lumu. Teka mo meda ke me adera. O baka sama takat si kong itong pala itong beko eroni. Sama ka wala nga eba na. Nalewu ni bilumu tinikalo. E nakaukaw ni bilomani. Nakaukaw ni loloma. E napakasudu mabikenda. Na elo tambu nikalo. You cannot fake it. It's either you have it or you don't have it. E segi rawa. Niko na munita katalenga. Malatrada ba na pakaya nga. Love of man will grow cold. That's what the Bible says. But those who endure. Tiko na nui. Tiko na pakambauta. Tiko na loloma. Katol-tolungo usi biburto na loloma. In the end, it's all about how much you love God. And how much you love Him so much that you love who He died for. Tarong talabi kenda na kami na ganikwa. New hope, who is your neighbor? Rene ko enda mitumbek nga esamu. Rene ko henro daga daga batetiko. You can only see who your neighbor is. You can only know who your neighbor is. Pakabokis, pakasuduma po ko na kalo. Ayalon din na niloloma ni kalo. Tukuna bango Paulo Bartome Cornida. This love never fails. Kalatia ne kena wase lima. Naloloma ko. E buanga me banel tambo. It's just a reflection. You're just pouring out what God is putting in your heart. This love never fails. Dona singa ena songo ni na bunu ang kombo ko na dina. Tunjo ko talabati enda nang ngol ni baka hendundua. Madaw sa huati sa ngol ni Sister Mary. Dona singa ena baka doya kenda na tamata. Mabasa ni kalo na tunday. Nada me kontingi takti ko ni ko may ko dakaba. Ena bosa ni kalo. Iko-tiko ibe na ngoni sala. Gingongo. Who is your neighbor? Ode na kainom. Ni kwa nakalubi baka hiti kikenda New Hope. Au sanga ni kawita kana dama kana tamata. Au sanga ni kawita kana kakenda lagu turu mamai. God will use us. But before that, you gotta have this. Matagal tamata na duru mika. Au sanga ni kalambaletiko. Samba wili ka hotina vida na dami tambera tuike.
Iku kalai bidana tam tu wani tu ke. Tu kuna tuko wana kalau mena pakatawa ni tu doko. Tu na singon tam tu mika ho wili ka tu doko 230. God, you'll give 230, but you'll do exceedingly, abundantly, above. God can do that. He's just waiting for you. He's waiting for me. Mindaro lako may bikwaya. Mindaro may bulida. What is to take care of your neighbor? Teka mo ike. Teka mo beko hesamu. Era nang gadi ba may natamata. Nabono ay tigo kinana nonaloloma nakalo. Tuko na bangoran doni sami. There, the Lord will command His blessing. Ena tigo kinana nona kaukawa. Ena tigo kinana nona ilumu. Tuko na nangoni turango Jesu Kristo. Durda ko koya, kota ko koya. Isaiah ono sa bulkandua. When the Spirit of the Lord is upon me, to preach the good gospel, the message of love, to bind up the broken. Sa kaniraw ni kinta rawati bura-bura. Sa kaniraw ni kinta rawata na kau-kau na borsulang ko bikenda na kalau. Sa ayala taka tu bikenda. Kau-kau ni alo tambu. Tiap ka kinta ru sa kanibinakata. Me kinta ru makarot taka na londaru. Me sudu buhel londaru na lola manikalu. Enan ron-ron na ilumu. Enan ron-ron na kau-kau ni kalau. Kona kapakai to katsiki na ngon turongo Jesu Kristo. Did he pray? Yes, he prayed. Did he wait? Yes, he waited. Did he hear from the Lord? Yes, he heard from the Lord. But everything was done in love. Tukono tibo kono na bosa na bingo na kede ko ireda. Na leo ibunga na tamata. He was moved with compassion. Etaray koya. Nisang ninduhay may lotu. Namadak sa hoti. Etaray koya ni rongo koya ni rong. Nimbalati sistango. Love never fails. It endures. It endures. It goes on. It goes on. It goes on. Esang ni bagay daba-daba na lolong. Kami ni ko ni hope. Nakalo. Kasi bikenda tiku. Yan ang bulan ni lolong. Talita ka bagalebu. Napos ni kalo. Rongoy napos ni pagandeo na kami ni ko tu no kaya na kalo sab-saba. Mundo sab-saba may bagkausa sab-saba. Ni ko na kinasina. Uy, kung nga rin ni Soma na taro ya, who is your neighbor? O dehi, imbite tu kalo na kalo. O dehi, endete tu kinana mo baka sama na kalo. Masuk lagi sista ya. Litoko ni ruto ya. Maroi sista ya. Because love protects. Kona songo-songo lotin ngoni turango Jesu Kristo. Sili sabai. Ena nonanra. Ena singra ni durumbotean. Singra ni durumbotean. Andau ni bagadada. Balatani da baninda vitori tu ena lolo. Tuko na wango Jesu bepita. Na mata-mata mehitesi. Mata-mata mehitesi. Ena senga ni rawat. It will never prevail. Tu bagi sombo na ulum bombo bikenda na mata na kabi binaga ni kwa. Wala dagi tu mahirto na mata sir. Sa rongo bikenda na posin kalu. Our God is a God of love. When He speaks out of love. When He does wonders and miracles, He does it out of love.
When He blesses you and me, He does it out of a heart of love. Waive na nindorola mama tani kalau na kabini kwa. Waive na nindorola mama verna we kanda na kabini na kani. Yes, Lord. Wakata masuti saramanda na nindorola mana na nindoro kalau. That we are willing to humble ourselves and love the one next to me. Hold him up. Protect him. Pray for him. Who is your neighbor, New Hope? Odena keno. Nikua antangai langa wekendra mateni sere. Emmanuel na kalusa tiko watekika. Oko tiko nikua. Vosa nikua weekend. Veiko veiau. Turanga na marama. Torobo na ngonelewa. Blessed be the name. Tamata vinga rabi na wale ni kalu. Me baka sudu ma po weekend. Naloloman din na baka lu. Turanga binakabakalebu na namuni loloma. Ki mami na baka ibeita ki tu na namuni tamata ki siya na namuni loloma. Niko ki mami baka sulumi. Ki mami baka ni. Ki mami tu dake tu na ki mami ruo. Ki mami baka ilah na idengu nimbula. Turangan balatan hi komuni alo mani ke mami. Niko ki mami la ko mai be ke muni. Turangan ni waka sudu ma fo wiki ma. Na lolo mandina. Na lolo ma ko taro bi ke muni tu ma he na kau bela tai mai kalibari. Na kau ni lolo ma. Singan rani visu ki ke muni rawa ke no mate. Bulu. That's why we're here today, Lord. Yes, Lord. Father, we ask for a new baptism of love. We cannot do it on our own, Lord. Our love will grow cold, Yes. but you promise your Spirit to birth a new heart. A heart that does not only loves you and honors you, but it reaches out to the one sitting beside us. Reaches back to the one who's left us. Oh, hallelujah. Reaches forward to that day, Father, when we all gonna stand before you and hear you say, well done. Well done, good and faithful servant. We want to be like you, Jesus. Today we want to be like you. Come, oh Father. Holy Spirit, come. Only you can do this, Lord. In our hearts, in our family, in our church, so that the world may know. Father, so that the world may know. Yes, Truly we are your disciples. And we belong to you. Thank you for loving us. Yes, Lord. Thank you for giving when no one else want to give.
Thank you for stopping for us when no one else want to stop. Thank you for seeing us at that cross 2,000 years ago when nobody noticed us. Yes. Niko waki maminduro te matamu ni waka matamu bale. Waka soko lotu. Oira ni mamilalai. Because you loved us. You gave yourself. Not only, Lord, that we could have life, everlasting life with you. Nakawalewo na naman iwo sa wikema. Nakawalewo na naman ikoko tuho te kikima. Yes, Lord. Niko waki mami na parang dingin matamuni. Oh. Ukay kay mami, miki mamintingi tayo kay mami. Great in us, Father. You are. Thank you, Jesus. Nakato. Thank you, Jesus. Pinakapakalibo na bingo na pinakapakungko na ni Mama. Today we'll choose to honor you, Lord. Today we'll choose to honor you, Lord. We give you the glory. Yes, Lord. We give you the honor. Father, we give you the praise. Yo. No muni na In langit. Jesus' name. Jesus' name. No muni na langit. Miko suriti ka naman datulaki. Hallelujah. Kayo ko nga raba. Ang anrinelo mo matani kalaw na kami ni Blessed be your name. Blessed be your name. Sa nindo hindi rin din na kalaw. He'll give it to you. He will help you. Blessed be your name. Blessed be your name. Ikot ko ni ko kilaturang. That was for me. That was for my family. That was for my marriage. Au kilahin nun ke the new hope na kami nuko. Kuhendo na mo ng bimbi matani ko. Wala tinuhi ko nga hawat kay nakalong. Natapay ko nanding itakan ni ko. Tolo tubig ka na naman ng puso. Wala dahil ito ba hinunta talang kasi. Nailumubo. Hallelujah. Yalo tamu nikolo. Nailumubo. Sulit talisere ko, Father Mai, ito rin doon ang auna. Amen. Yalo tamu nikolo. E buno ule buntu untu ang darongoda. Que mami ngandreva nailumubo. Hallelujah. Lebu na ibunaw ni Klo. But these are the two greatest command of all. That is to love God with all of your heart, with all of your soul, and with all of your strength. And love your neighbor as you love yourself. Let me tell you this. We are a church that is committed to love God. We are a church that is committed to love our neighbor. You have a neighbor. There is a neighbor in your life. You have to extend the love of God to that neighbor. Amen. You do not live in isolation. Amen.
We are a church that is committed to love God. Amen. And to love our neighbor as we love ourselves. God has shed the love of God upon your heart so that you can love Him more. Love your neighbor. Be a person, be a Christian that is committed to love your neighbor. That is the second greatest commandment of all. According to the Word of God, they are on the same level as loving your God. You do not see your God, but you see your neighbor. You hear the cry of your neighbor. Just be committed to God. Just be committed to God. Now resource to extend that love. God will supply the resource. Let me assure you that. You may have not have much now, but in order to show for the love of God, that resource will be available. Just like the Good Samaritan. Amen. He took care of his neighbor. We are to take care of our neighbor. Amen, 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 amen. Yes, Lord. Promoda no tagi. Raida no balaba. Nakaba kinendo na ka. Yes. Father, number one to Raga. Baka binibinata na mo neighbor. Amen. Oy ko seranga ona linga ni turaga dondo yani. Baka dama masu. Amen. Be a committed Christian. Be a committed person. Hallelujah. Be committed to love God and to love your neighbor. Yes, Lord. We commit ourselves to your word today. We commit ourselves to your commandment. That is to love you. Hallelujah. With our heart, with our strength, with our might. And also to love our neighbor as we love ourselves. Thank you for the love of God that has been shed upon, hallelujah, the hearts of your people today. More love, more love, more love. Flow that love through the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you for the resources, hallelujah, that will enable them to extend the love of God. Hallelujah. Unless you fulfill these two commandments, you can fulfill other commands unless, hallelujah, you fulfill these two commands. These are the greatest commander, man of God. Hallelujah. Turanga ni kautiramai the neighbor. Bring the neighbors. Show them, oh God, that these people, that this church hear and see their neighbors. We love our neighbors. We want to help our neighbors. We want to be the head of God extended to our neighbors today. Yes. Hallelujah. He will provide the resources. Hallelujah. Hallelujah. Namasu, hallelujah. Kena solika. And a sulevi on a turagana yaw the katodoko. Monosatabirikina no neighbor. It's time the church stands up, hallelujah, and be committed, hallelujah, to love your neighbor as you love yourself. Hallelujah. Yes. And the Lomani Kenda, hallelujah. That same love that you love yourself with, you need to extend it to your neighbor today. Every person that is in the house of the Lord today, you have a neighbor. Hallelujah. He could be more than one person, more than two persons. It could be a family. Hallelujah. Amen. But make sure, hallelujah, when that neighbor comes by, when that neighbor is before you, do not walk by.
Amen. Like the priests and the Levi. Go forward. So tabi choir. Lomani choir. Gori na loloma vakalo. Me rau kina buana turanga gori kina marama gori. Me kilana kalo. Kanga raba kina na kalo kalo. Mana na kalo kabang baut Jesu. Nona turanga kanona ibang bulan dundunga. Amen. Na loloma ni kalo sa tungo ni biko. You have the love. Amen. Nga ngona nendo may kinoda tunga na loloma ni kalo. Hallelujah. And then may bottle taka. We bottle up the love of God. It's time you break. Hallelujah. Meba kasaranga na kay na marama ya. Hallelujah. Hallelujah. She broke. She broke. Hallelujah. The neck. Hallelujah. And anona. Lumutale. Gay soba. Me kilana turanga. Me kilana tisepeli. Me rombota. Hallelujah. Na imboibi na kani lumu. And na romani palo ya. Hallelujah. Na romani klo. Me lamo ya ni na kene imboy. Hallelujah. Me takabi burubura. Me romboti burubura. Me kilana kaibiti. E burubura. The days of church. Hallelujah. That is committed to the love of God. Hallelujah. To love God and to love their neighbor. Father, we want to thank you for today. Want to thank you for today. Okay, let's all stand. Let's all stand. And I'm doing another masunikuwa. Namasuniku na masungani brother damo. Masuni brother damo. Naklo do wrong other na masu. Naklo do wrong other na brother damo. This is our fresh commitment. Oh, our recommitment. Hallelujah. To the commandments of God. Amen. Ito na kapatid. Wanda na muri na masungo. Oy kemuni chaba. Nanongo klo. Oy kemuni chisu. Nanongo ibakambula. Orongo da indendai. Nandomomuni. Ni bosa biyao. Au sabaka iyo. Oy kemuni. Au sa soliao. Au sa damboriao. Ena kana baka dhori. Nandomuni bakaro. Me ulomani kemuni. Ena elongu. Mago kena nongo kau kaua au sa soliau telanga ena kena lomani kai nongo me baka kau salomani au binaka baka lebu na loloma vakalo e baka sudu me biau binaka baka lebu na yau koni solia mai me baka reitegi kina na nomoni loloma au sa vamboriau au sa soliau ni baga yang ataki au kau tamai na kainongu bi yau indai mena nomoni kina langi nomoni kina baga roko chisu nei baga bola baga bina ka bona turanga baga bina ka bona turanga. A neighbor is coming by, a neighbor is walking by, a neighbor is visible to you. You can see the neighbor, you can hear the neighbor. Yes, Lord. Yes, Lord. Extend the love of God. Extend the love of the Father. You are a vessel. You are a channel. Hallelujah. To be the head of God. Yes, Lord. Father, I pray for your people. Those that are listening and tuning in through the live stream. Those that have heard the word of God. Father, I pray for them especially right now. Use them, oh God, to be your hand extended to meet the needs of their neighbor. Father, just flow through them in a special, mighty way, oh God. Man, Rabakila kina na loloma sabu mai be kamone au sama sulagir telengar tungor mori tungor dam ni sor turanga era sa ela tagira ke be kamone bene ba thori na moni ba ro de dere na bosa mbula na bosa tabo. Hallelujah. Kuni sa bosa kina songo samole no au sama sulagir na lumu. Hallelujah. Hallelujah. People ga yanga takina ko Sulebiri na matay rai sengwala nga mera rai di kamari sengwala nga mera rai di kirna ngelo senetu mera rai di telenga hallelujah na no tokari to see their neighbor na kainona sara tu ba yo hallelujah mai biti na kainona
Soare tuya marigo. Soare na durmai na lamani bani lotenga. Soare na girmai beira. Madongo na madongo di loloma. Madongo di bagandeo tagi na loloma. Oh mer salinga di turanga. Hallelujah. Dodo yani beira na bikaitu. Na wale na masu na klobe na masu like kina na kina. Wena na imame ndai. Na wale na dondo linga beira labo. Na wale na rubu kei wira mera. Kilai kemuni ndai na klo. Sinebina na bosa mera da bota. Bosa ni bagan bauta na klo hela na bosa ni loloma. Bosa ni beila beti na bosa ni beiba klo ngodotaki. Na wale na masu na muti na masu laka. Na wale na bosa na muti na bosa taka. Now we live in a word of wisdom. Now we live in a word of knowledge. Now we live in a word of faith. They will speak it out to their neighbors today. Why can't we call them? They go tira tagi kamari. They are salve we na call. They are salinga ni turanga. Hallelujah. Sudu we na call. Na lo loma sabo. Hallelujah. Na lo loma we kawai taken dina. Pam sabo ka pinimina ka hallelujah. Bagi mo na bagi bina ka bikimami. We are committed to your kingdom. We are committed to your word. We are committed to your command and your commission. Thank you for commissioning the church. New Hope Worldwide, oh God. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. We just love to do your will. We just love to be obedient to your word. We just love to be committed to the Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Daga ni buto butono, daga ni temoro, daga ni setani. Au sabuna uda tani ke bangala la ka baga tigi tigi taka. Ena kau ni ala mane Jesu. Mekra kak bekak ko ni mai baga solo ka kana. Hallelujah. Dalinga na baga yalo. Nalu be muni dai dai mero na ko na bonga ni yalo tamu. Ni vosi ni ko be ire dai dai. Baga yala tagi na be tigi ni na rambula. Hallelujah, hallelujah. Sarabi. Mena no mune kena choba na langi. Na baga ro ko baga bina ta manda bona turanga. O ke muni mo na baga te ke muni na turanga. God is going to use your people. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Some of the neighbors will call you today. For the week they will call. Hallelujah. Make sure you respond in love. Make sure you respond in grace. Make sure you respond in mercy, extending the mercy, the grace, and the love of God. Hallelujah, so that they will be touched by the love of God, hallelujah, that flows through you to them. Father, we thank you, we thank you, we thank you for the opportunity, hallelujah, to extend your love to the world today. Thank you, Father. Thank you for your servant that you have used today to share the word of God. Speak blessing upon him, upon the family, oh God. Yes, Lord, and everyone that is here today, thank you for the praise and worship. Menomani lang lang kena bagaro ko chaba. Masti ko na tamani chisu ne bagang bulan din dondonga. Naka. And then abora usoli me bakasa kani bagi hote weekenda. Ono no mongo sa salamat sara kene bunongo Ha? Sada ba? O dai na kainom. Baka bia urushila na kainonda. Ha? Sama itu nak kuat nila kumai soso. Setar rumah nandendre. Ha? Ocha mentang kain dam beti ko nga. No way. Mai try mentang dono soli bela ko. O boto sa salabat sa chuan kan. Santa na mata na takasar nga debuno satu dari satu ngang kon ital talabati. Sari sa sengatal ninga sa kwasar nga na ibuke sa na vice president. Bera mondonya usa tu vice president. Ya, nakanga itu bikemuni. Kena kanga ni rani sulia. O sama suli seranga ilio non donya. Oh, no mai suli, para ni suli. O no mendondo linga mandanga ilio donya we. Sa kumandanga ni sema daro. Mai. Lago mai. Kanga sa tunggur. Hallelujah. Anything almost Sheila, I know she will be blessed with it, whatever. Alam, nasa mata ng taksar mo na nga.
Nakasama kami na tayo siguro to sa amin doon dilingong ko ba na tunay ba? Okay, evango. So nanguna nala ko may kilo may tan katumban non dani ba? Ha? Nala ko mo ko na may tuko na bigo so naka. Ha? Siapa ba? Nala ko may kya nang girimay. O vem manda na kainonda. Na kainonda, wala nga rin lang tungango. Nala ko nungoro rin na homeless kid, ko na kainom. Ha, kainongo? Iyo. Sa kainom mo balitan sa lang ito kaya. Amen? Those that are in need, those that are desperate, those that cannot help themselves, amen? Those that are hurt, those are our neighbors. And if you don't do anything about it, iko sa kata kito chunga ng bete libsra kwa chiritu no sino bango, pati ko na libay ko torchung mo na daga ba libay ngai ro ba tiki ba. Asa ba. Amen. Teranga binabale besar na solika, mamisamay matanataka na ibunau, mamisaba ka yotu nga be kemuni. Nabale mo na bika ko ni sabak lunga ter kinalbe mo ni saraw ni baka yang ataki, me kema milinga ni turanga dondo yani. Waira lenga, waira maboa, waira bikaitu. Sul ngon ko sa masulak be kemuni da, or everybody that gave, Father. I pray for the anointing to flow through them and to rest through them, oh God. Usa kadiba na yau beira, usa kadiba na transfer well, usa dikleta ka, and ave chisu na klo, and ave chisu, na wale turanga na lo tamu, hallelujah, sa tamu lidira na solika na klo, merakaku ni ramani ni taka na ka, membaleti kemuni, membaleta na kena sutabi kira, wira era lenga tu e bura dai, usa masulang na solingo me no bakalunga tekina no muni banda, sister Rusila na klo, no ngangande, no sasaga, hallelujah, karabi kemuni ko kaya. Hallelujah, ni bagarai tegi kemuni chungawa ni kemuni ko choba chere. Na kalogo ni sa bagarauta ni na so tabi kwaitela ngana benga no todo. Hallelujah, be lenga na benga ngane. Na bale merba sautu tega na lube muni na mazongo na bulongo kay na bulamay ngo na klo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, baga tumur na kende sau na klo. Hallelujah. Ene bonua na daga tigo kira na klo. Talaira mai na tamata na klo merma soli kabe ira. Hallelujah, baga ndina na muni was na klo. Hallelujah. And out of that people will give to their bosom. Hallelujah. Soli na kay soli be kemdo. Na ibagaro binaka kuretagi bombale. Era na kay soli na tamata kina lo masarena. Hallelujah. Binabale mo na inglo sa kauta may nabi kami maletina. Nabale mo na kana taro binando baga da na other chisu. Nabale mo na biba kalungat taki. Hallelujah. Baga sukay kimami na nomoni baga demo na kami ni singin dai. Madhaw binaka na madhaw may ngona klon. Madhaw ni tumun, madhaw ni dagdakan, madhaw ni masu. Madhaw ni garabi kemu ni choba. May mararoi na klon. Loma ni madhaw todo ko. Ono na buli ka na ngone na klon. Hallelujah. Merna rawa katu na klon. Kod ni buli na klon. Noma ni lang kena bagaroro ko. Chisu ni bagambulan din ang tuwa. Amen, amen. Sa suko bikenda na lotu binabali besar bakalong at kenda na turanga. Sa baka mo dital chungani pero na tamba live stream chungmai. Amen. Hallelujah. Sa baka mo diani. God bless you. God bless you all. Hallelujah. Have a nice week. Amen. The coming week.